Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag kita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Alena, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti konana. Kalpasan ti pupusay dagiti dadakkel ko, gapo iti aksidente, nagnaedak iti balay ni Ante Rosa, ti buridak ti kabsat ti inak. Idi damo, nasayat ni Ante Rosa kanyak. Ngam kabayatan ti panaglabas dagiti aldaw, ininot ang nagbaliw ti ugali na. Bueno papagayam, intedenggen ti pakasaritaan ni Alena. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anya ti kunam, Alena? Sana kung nag-enroll iti kolehyo, friend. Ni, apay ngay. Sayang mo tilaing mo. No saan mo nga ituloy ti panagadal mo? Panagkunak, nagpatinggamot ti amin para kanyak. Dagiti arapaap ko, dagiti plano para iti biyag ko. Hoy, di ka man agsao iti kasta. Husto ni Auntie Rosa, no ipilit ko pa iti agadal, marigata naklaang, friend. Amo mo ti kasasaad ko, no pagtalawon nak ni Auntie Rosa, sa dino nga iti papanak. Kasta nga Ruden? Saan mo nga ilaban dagiti arapaap mo? Agtrabaho akpay, friend. No kaasya nak ti apo, kat makaurno nga, ituloy kong tumanan ti panagadal ko. Ay, sayang ti makatawan. Di nakpakadanagan, friend. Kabailak ti bagi. Kaano ti bakasyon yo aya? No Martes pa'y, auntie. Ay una yun. Mabayag pa'y gayam. Mano nga aldaw laangan ti urayan tayo, auntie. Ada ka di mo mapagtrabahuan. Ada na biro ka mo, no? Nakasaritak ni Manang Ani. Siya kano ti pangital ka na iti store na. Sa dino ti papananaya. Busy ngamin iti salonda, auntie. Nasaya at mo, no ada pagtrabahuam. Iti kasta nga edad mo, kat amom kumamutan ti makitagad. Wan, auntie. Di kay madanagan. Taagtrabaho akkalpasan ti bakasyon mi. Ay wan gayam, mangigisa ka man iti natang. Naibos mo ti itlog. Nalpasan, auntie. Nagluto akon, itay pa'y nakaturog kayo. Ay kad makanta nga Ruden Mabisina kon. Kumusta mo ti panagtrabaho, friend? Okay lang, mat. Nasingpot ni Manang Ani kanyak. Iso asa anak ama pressure. Ti swildom ngay, ititid na ka di? Wan, naitad na matan ti sweldok iti makabulan. Gusto tapno makaurnong ka. Tapno maituloy mo, ti panagadal mo. Naigatang kun iti abastumi ka ni auntie ti sweldok iti makabulan. Ibagam ngamin ka ni antim apagudwaan nyo ti gastos. Agungat dayjay. Ti kayat na, bumawi akmat kan kuana. Amumatan, mano atawanan nga iso tinang pakpakan kanya. Wan, tinultulungan mo't ni antim Di tan pagsaritaan ti may papan ka ni auntie. Ti panagadal mo ket di ti pagsaritaan ta. Ay, maikawa ak nga, Rod. Oh, apay mo ta maikawa ka. Wan taawan ka mo't na nakadkadwak. Ini, ada customer mo. Sige, asikaswampay. Tinapay manading. Duabal kot laeng. Urayan ya ditan. Dayta ka dilaang, sir. Wen. Ita lang ang nakita ka Makabulan kumutan ditoy, sir. Kasta ka di. Kaana kan nakakadin ni Auntie Ani? Ay, saan, sir? Siyak lang tinangital ka na iti store na. Sermot nga ibagpagam dita. Kenit ko namlatan. Okay. Adto yan ti tinapay agat-gatangam. Agyaman ak. Ungayam. Anyang aminan ti madaydayaw anagan mo? Siyak ka di? Sika talaga. Sika lang matikasarsaritak Ay, pasensyakan. Matartaran taak matan. Siyak gayam ni Alena. Nice meeting you, Alena. Agsubliak tumanan. No aday pagatang dananang. Sino dyan nakasaritam alalaki, friend? Kenneth, kano tinagan na. Di mo ka din nang nag-itay? Ang dataton kan ka? Ay, saan
Italang ang nakitak di dya lalaki. No siyak ti sika. Aklo na kung dayjay. Nagtaar ngamin. Ay sus, unay kan friend. Kaibagbagak laang asaan nga agdat-daton kanyak. Kat numayat matiisam na kan ka. Kabayatan ti panagsarsarita yo. Saan ko matngarod nga am-am mo? Anya ti amom ngay. Amang ano dayjay alalaki gayam ti Mr. Right mo. Di nakman ang awan kasta. Awan pa'y planok ang makiasawaan niya. Wan, ngam awan dakes na, no makiayan-ayat ka. Tapno damot inspirasyon mo. Iti panagkunak, nasaya at dayjay a tao. Anya tamo ngay? Amang ano chick boy mo't gayam dayjay at tao. Agpudno ka man kanyak. Anya tipod no kada kayo, auntie? Adan samat ng boyfriend mo. Ni, awan pa'y, auntie. Asino nga raw ti katitext mo? Apay amayat ti isem mo itay. Saan mat, auntie? Da kayo ket di. Ay di ka naglibak. Nakitak dayjay. Saan mabalin amaamuan ni auntie ti may papan ka ni Kenneth? Amang ano pagtalawan nak. Awan mo ti amok apapanak. Apay adi ka makasungbat. Adalaang nabasak ket makakatkatawa ak auntie. Siguraduam lang. Di kay madanagan, auntie. Amok ti responsibilidad ko. Ipamaysam ti atensyon mo iti trabahom. Saan ka pa'y ngagpapaaram? Nalawag ka na. Ulitin man timbagam, friend. Inaklon ko ni Kenneth, friend. Di ko nam kanyak indikat ang mga no chickboy dayjay. First impression ko laang dayjay anya. Kabayatan ti panagsarsarita kan panagkadkadwami na panagnakakaanasaya at gayam a tao ni Kenneth. Kat, inyam amo na kakadi kadagiti dadakkel na? Inton Sabado ka no, friend. Nukas na nga rod, mapagtalkan dayjay a lalaki. Agasam, yam amo na kaadagos iti pamilya na? Adda ko makidawakan ka, friend. Anya dayta? Numabalin, di mo kumadakdakamatan ka ni Auntie Rosa, ti maipapan ka ni Kenneth. No maipapan iti dayta abanag, awan pagdanagam. Amok ti ugali ngamin ni Antim. Kenneth, okay nga tati kastoy abadok? Bagay mo, Mat. Amangan nga no da maibaga dagiti dadakkel mo. Awan pagdanagam. Ngamin, saan ang mata pobre dagiti dadakkel ko? Madanagan naklata. Ay na, awan ti rumbang nga pagdanagam. Kasanulaang ano. Di ka ngamin agpanunot iti negatibo, Anya nga tanuin ton umay alawas laangan nga iyam amunak kadagiti dadakkel mo. Itantanta pa'y laang. Saan ang mabalin, Nakaluton ni nanang iti pagsasangwan tayo iti balay. Kas nakunak itayan, awan rumbang apagdanagam, tanasaya at dagiti naganak ko. Si kagayam tinobyan ni Kenneth. Wan, uncle. Napintas kamot gayam iti personal balasang ko. Saan mat, auntie? Saan mi alapdan ti relasyon yo adwa? Angam kitahin yo ipangruna yo ti panagadal yo. Agbalin ko nga inspirasyon yo ti tunggal maysa. Nukasta ti aramiden nyo. Dakkel ti posibilidad na anapintas to ti masakbayan nyo. Kinapudno na. Saan ako nga agad-adal? Agtrab-trabaho akon ita, auntie. Anya, Dayta ti pudno. Sipod mo sa dagiti dadakkel ko. Narigatan akon. Ada ni Auntie Rosa. Di namat kabailan ti mang paadal kanyak. Apay ngay ngawan tinadakdakamat ni Kenneth may papan iti dayta ba nagkada kami. Tatang, nanang, gaputa kayat ko. Ani Alena ti mangibaga kada kayo iti dayta. Anya? Sa dito tinagkapwam si ka babae. Auntie, nag-overtime kami. Nagturad kamot nga agulbod kanyak. Anya dyan nadamag ko nga da kanumot boyfriend mo. Ha? Sino tinangidanon kada kayo, auntie? Ada nakakita kada kayo. Di mon saludsudan no asino.
Kinapudno na. Sino tinobyom, Ni Kenneth, auntie. Taga-Kabangibang a barangay. Di ka mabutang, Imbis nga ipamaysam ti atensyon mo iti panagtrabahom, day takit din makiboy-boyfriend ti pangrunam. Saan ko matabaybay anti trabaho, auntie? Kita ang mga nuday tantupay ti pakaysagmakam. Kumusta ti trabaho? Nasaya at latamat. Pasensya kan, Saan amabalin amarabianak ita? Agungat ni Auntie Rosa. At dalaang napatag nga ibagakan ka. Anya dayta? Ibagamon tapno makaawid akmeten. Kinasarita dak dagiti dadakkel ko. Kat? Pagadalan da ka kano. Aginroll ka, tapno addamat malpas mo. Ha? Ay, nakababain ka dagiti dadakkel mo. Isuda tinagboluntaryo amang paadalken ka. Nakuna ni nanang, ano kayat mo kano, kahit agikat kan iti trabaho. Agnad ka ni Jabalay. Di ka madanagan, tanda bukod mo asilid di Jay. Panunutak pa'y, Kenneth. Alang arod, ibagam to kanyak no nakadesisyon kan. Iti kasta, amukmat ibagbaga ka dagiti dadakkel ko. Anya ti kunam, Alena? Agnaed ka iti ayan tinobyom? Uwan, auntie. Pagadalan da ka, no? Kasano nga iti trabahom? Saan ko nga ituloy, auntie? Kaya't ko nga minti makaadal. Ay pangaasim man tadi kag dardarasudos? Di mo ammo ti ugali ti pamilya day ja Kenneth. Di mo ka di makitkit at ti mapaspasa makita panawan, Nasaya at da kanyak, auntie. Sigurado pamarang dalaang dayta. Kasanulangan, numapan ka ijay, kat saan da kagayam apagadalan. Kasanaw no pagbalinin da kababaunan ijay. Sapay la ko mata di naklapdan, auntie. Ado nga minti arapaap ko para itibiyag ko. Ala, addaken ka dayta. No patpatsyam ti ibagbagada, makaammo ka. Ngam no adadakas ang mapasamak ken ka ijay, di naktupag pabasulan. Nawatam! Agrobwata kon, Auntie Martina. Ay, mabiit laang balasan ko. Ada ka di ibilin nyo, Auntie? Adda ka di pa'y nabati nga allowance mo. Ada pa'y kwartak dito ay, Auntie. Mangtedaklat ta. Ala, saanan, Auntie? Kas nakon, ada pa'y kwartak dito ay. Maawatem da ito'y. Ha? Ay na, di kag babain balasan ko. Awatem kit di. Para ken ka talaga da ito'y akwarta. Agyaman ak unay, Auntie. Inton makalpasak. Subadak to ti kinaimbagyo kanyak. Happy graduation, Alena. Naragsa ka pa nagturpos mo balasan ko. Adto'y ti regalo mikan ka. Saan anak ko may ni Kenneth, tadda na patag nga aramiden da ita. Agyaman ak unay, Auntie, Uncle. Agyaman nak iti ayat kan sakripisyo yo anang paadal kanya. Awan anyaman na balasan ko. Oh, anya nga iti planom ita. Agtrabaho akmatan, Uncle. Addan sapay mo't board exam niyo. Adda, Auntie, nga mabalin nga agaplayak iti sabali at trabaho. Pagururayak iti board exam mi. Mala, addakan ka day tabalasan ko. No anya ti amom apagsaya atam, iso ti aramitam. Umayak man, Auntie Rosa. Alena, Siyak nga, Rod. Kumusta kayon, Auntie? ay, agtugaw ka kaanakan. Agyaman ak unay. Saan kayo mat nga imay di graduation ko? Nagteksak pa'y kada kayo. Gaputa mabainak kada kayo. Ay, pasensya kaan ka nagitidak sanay sa usawang ko iti kalabas. Awanan day jay, Auntie. Nabayagan napakawan kayo. Ay, gayam. Ada grinoserik para kada kayo. Ay na, agyaman ak launay kanakan. Agyaman ak, ta itilikodan ti kinaulpit ko ken ka. Kat nasaya at kalatakanyak. Napatag kayo latakanyak, Auntie.
Ay, wan gayam. Ada ka di kapem, auntie. Mabalinti makikape. Ay, una. Ay, mabiit lang. Tairuar ko ti termos. Sigurado ka kaya't mo ti agaplay? Wan, sayang mati aldaw. Kasano nga iti pa nag-review? Mapagiddan mo ka di. Wan siyak pa iti kunam. Siyak ana erwam iti trabaho. Mala, addakan ka dayta. Ngamno ka sa pulam ti tulong. Adda kami lang iti malikudam. Wan gayam. Nakasaritam ka din ni Auntie Rosa? Wan, nasayaat kami manan ka ni auntie. Naimbag man, ta kinasarita na ka? Amom, dakkel tinagbaliwan na. Saan matan anapudot ti ulo na kanyak? Nakaamiris mat siguro na. Ay na, nagasat ka talaga itinobyom, friend. Nako nampay, friend. Naimbaglaangan tanam amok ni Kenneth. Agasam manday ta nagbaliwan ti biyag mo. Di adal kan adamot yung trabahom. Saan kan nga agrigriga at akasla ini? Gaputasan nakabinaybay anti na marswa, friend. Kat, anya ti plano yung itinobyom. Kaano ti long table? Saan mi pa'y pagsaritaan ti may papan iti day taabanag, friend. Dumtang tulat ta ka di. Kabaalan yung matan ti agpamilya kat. Agur nung kami pa'y, friend. Narigat mat. No, agraman kwarta agastusan mi kat itad pa'y ti pamilya ni Kenneth. Sa bagay makit di May mayat no nagrigatan nyo ti kwarta agastusin nyo para iti kalay sayo. Anya ti plano yu adwa. Agurnong kami pa iti 2 atawan, tatang. Aga seman ti 2 atawan. Kasta talaga, uncle. Tumulong kami matitigastos. Ibagayo laeng no anya ti kasapulan yo. Saanan, uncle? Ang mga numarwam kami matan nga adda kayo akanayon. Wan nga agpay so tatang. Ang mga no saan mi amasursuro, ti tumakder iti bukod mi asaka. No adda kayo akanayon amang ipapa ay kadagiti kasapulan mi. Pudno ti naibagada, lakay. Ano sanda pa'y laeng ti aguray? Mabiit laeng ti 2 atawan. Kalpasan ti 2 atawan, nagkalaysa kamin kini Kenneth. Nadaan kami iti 3 anak, ket aging gaita, awan tinagbaliw. Nasayat lata ti pamilya ni Kenneth kanyak. Dakkel ti utang ko anay mag-anakam kadakwada. Ta isuda ti makagapo, no apay anaragpat ko dagiti arpaap ko. Alakastan katagyamanak, iting kay panangidrama iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Alena. Agyaman nakpagayam Alena, iti daytoy apakasaritaam. Kablaawan ka, gapo iti napinta sa gasat mo. Kat ituloy mo ti agbalin na nasaya at iti pamilya nila kay mo, kan agtalinaid kuma ti respeto ken pamateg kada kayo nga agasawa, tapno naragsak kayo latta. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Alena. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Kan computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.